Tere päevast, mina olen Allar Veilma, Loo keskkooli matemaatika õpetaja ja tänases videotunnis me vaatame ühte kitsa matemaatika eksami ülesannet. Ja näete, see ülesanne on siis selline, koosneb siin kahest alaülesandest. Kõigepealt võite rahulikult video panna pausi peale ja võite siis selle ülesande ära lahendada, kui soovite. Kui aga sellist soovi ei ole, siis loomulikult võite ju jälgida seda lahenduskäiku. Nii et, kes soovib video pausile, kes ei, lähme edasi. Kolmnurkne maatükk. Näete, on antud kaks külge ja nurk nende külgede vahel. Ja pange nüüd tähele, kui me hakkame tegema joonist, siis me peame hästi vaatama, et kuidas me selle joonise teeme, et meil on antud küljed AB ja AC. Siis te panete tähele, et nendel kahel lõigul on ühine tipp A. Ja seda me siin arvestame joonise tegemisel siis. Aga kõigepealt paneme rahulikult kirja siis andmed. Eksamitöös ka antud. Näete, meil on siin AB on antud, AC on antud, nurk A on antud. Kuna see nurk on nende külgede vahel, siis seal on tipp A. Ja tuleb arvutada siis välja kolmas külg. Näete, BC meetrites, paneme tähele. Ja hästi hoolega peab alati teksti lugema, et me lõppvastused annaksime õigesti, sest siin on öeldud ümardage ühelisteni, et me mitte mingi lihul ei annaks siis kümnendiku täpsusega, noh, või mis veel hullem, et anname siis tee pikkuse või külje pikkuse sajandiku või tuhandiku täpsusega, nii et räägime juba seal siis millimeetritest lõpuks. Ja pindala hektarites. Vot selle hektari kohta ma ütlen, et on kaks mõõtühikut, mida armastatakse ikka ülesannetesse panna. Pindala ühikutest hektar ja mahu ühikutest üks liiter. Nii et kui nende ühikutega just asjad väga hästi ei ole, siis palun vaadake enne eksamit kindlasti üle. Nüüd, andmed on kirjas, nüüd lähme joonise juurde. Teeme siis joonise. Joonis võiks enam vähem vastata ülesanne tingimustele. See tähendab seda, et nende külgede vahel on ürinurk, et siis me ikka teeme siia ka ürinurka. Seda nurka ei pea malliga mõõtma. Ja ega meile küljed pole ka nii pikad, eks ole? Et lihtsalt see pilt on, ongi pilt, see on lihtsalt üks selline abivahend meil siin. Nüüd vaatame, külg BC. No selge, kui on antud kaks külge ja nurk nende külgede vahel, siis selle puud oleva külje me saame leida koosinusteoreemiga. Nii et siin raketiteadust justkui ei ole. Näete, koosinusteoreemi järgi. Ja me oleme juba täna siin varasemates ülesannetes ka seda koosinusteoreemi päris mitu korda kasutanud, nii et näete, läheb siis üks kord veel. Ma ei hakka siin küll nüüd midagi ette lugema, palun jälgige rahulikult, vaadake. Ja kuna me selle külje BC pikkuse peame andma siis meetrites, on vaja ümardada ühelisteni, siis kui te selle BC ruudu kätte saate ja võtate ruut juure, siis ümardamegi täis meetriteks ja meil tuleb 600 meetrit. Nii et see lõik siis BC on ligi kaudu pikkusega 600 meetrit. Pindala. 1 hektar. Pange tähele, meil on pindala hektarites. Ja ümardame sajandikeni. Ehk kaks kohta peale koma. 1 hektar on 10 000 ruutmeetrit. Nii et, noh, metsamaad, põllumaad, võt nende selliste suurte maatükkide pindala me siis väljendame tavaliselt hektarites. Riikide pindala loomulikult juba siis ruutkilomeetrites. Noh, kui on ikka riik, mille pindala on mõistlik niimoodi. Kui on Vatikan võibolla või seal Monaco vürstiriik, et siis peab vaatama, kuidas seal siis neid pindalasi kirja panna. Aga olgu peale.
Nii. Arvutame ära siis pindala. Näete. Pindala. Üks külg korda teine külg korda nurga siinus ja kogu see lugu tuleb jagada kahega. Nii et paneme kõigepealt valemi kirja. AB korda AC korda siinus nurgast A ja jagatud kahega. Valem kirja, arvud sisse ja kirjutame ka loomulikult, et üks hektar on siis 10 000 ruutmeetrit. Kuna meie käest tahetakse saada pindala hektarites, siis ma teisendan kohe selle arvutustulemuse hektariteks, mitte ma ei hakka seda siin vahepeal kuhugi kirja panema ja siis pärast teisendama. Panen kohe. Pindala on 1 jagatud 10 000. Ma teen ruutmeetrit hektariteks, sest see osa mul tuleb ju ruutmeetrites. Ja nüüd tuleb lihtsalt nobedate näppude voor. Võtate kalkulaatori, lasete kogu selle loo kalkulaatorist läbi. Eksami töös ma soovitan seda kindlasti teha 2 korda. Sellepärast, et noh, mõnikord ikka juhtub nii, et kogemata vajutame valele klahvile või vaatame mõnda numbrit valesti ja saamegi siis vale vastuse. Et nii palju ikka leiate aega, et saate oma arvutustulemus üle kontrollida ja pange siis tähele, taheti saada vastust 100 täpsusega. See tähendab 2 kohta peale koma. Ja loomulikult ümardamisel me peame vaatama siis 3. numbri järgi, eks ole, et mis ta seal on. Kui see on siis 5 või rohkem, siis ümardame üles poole ja kui on 0-4, no siis ümardamisega probleemi ei tohiks olla. Ja sulgudesse näete, märgime pindalühik hektar. Nii, esimene alaülesanne on meil lahendatud. Nüüd me oleme mõne punkti ikka juba kätte saanud, nii et mõni optimist ütleb, et hurraa, noh, et eksam on tehtud, et mis siin edasi enam siis jamada. Aga meie nii vähesega ei lepi ja me teeme ära ka teise ülesande osa siis. Lugege nüüd läbi, vaadake. Võimalikult lühike teelõik tipust A küljeni BC. Nii, võimalikult lühike, aga see tähendab just siis seda, et me peame liikuma ilmselt risti selle BC-ga. Aga see annab ju kohe vihje. Kui me liigume selle küljega BC risti, kuulge, siis me saame kätte ju selle kolmnurga kõrguse. On ju nii. Nii et näete, panen siis näete, selle ilusasti tegin punast värvi ka, et hästi silma paistaks. Täisnurga all, kolmnurga kõrgus. Aga ülesannete puhul on alati niimoodi, et kõiki varasemaid tulemusi me võime ju kasutada järgmiste elementide arvutamisel ja kuna me ju teame selle kolmnurga pindala, me selle ju arvutasime välja. Siis me saame seda pindala siin kasutada, sest vaadake, ühelt poolt on meil pindala teada, näete, see on kahe külje ja külgede vahelise nurga siinuse pool korrutist. Aga 6. Klassis õpitud valem ütles meile seda, et pindala on alus korda kõrgus jagatud kahega. Mõlemad valemid on õiged loomulikult. Ja näete, ühelt poolt siis saame pindala 437 korda 270 korda siinus 114 kraadi jagatud kahega. Aga teiselt poolt on see ju 600 korda kõrgus jagatud kahega. Ja nüüd pange tähele. Siin mõlemas murrus on murru nimetas 2. Me võime mõlemad võrduse pooled kahega korrutada. Ja siit, näete, on selle H avaldamine juba väga lihtne. Selle korrutise me jagame lihtsalt 600. Ja ümardame ühelisteni. Täpselt nii on öeldud. Ümardame ühelisteni ja saame, et see tee pikkus tuleb meil siis ligi kaudu 180 meetrit. Et jällegi, kuna on nõutud ümardamist, siis seda me ka teeme. Ja sellega näete, olemegi me ilusasti eksamiles on tervikuna ära lahendanud ja paneme kirja vastuse. Punkt 1. Külg BC
ligikaudu 600 meetrit. Edasi. Pindala. Ligikaudu 5,39 hektarit. Näete, tehtud. Punkt 2. Loomulikult, eks ole. See arvutuskäik on siin näha. Teelõigu pikkus on ligikaudu 180 meetrit. Ja kui te panete lihtsalt punkt 2 ja panete, et ligikaudu, selle ligikaudse võrdluse märgi ja 180 meetrit, no siis ma väga loodan, et ükski töökontrollija ei hakka nüüd ütlema, et mis pärast ei ole kirjutatud täislausega vastust, et seda nagu ei pea siin kirjutama, nii et võite rahulikult siis. Aga loomulikult viisakam ja ilusam on kirjutada ikkagi täislausega vastus. Nii et kui me nii teeme, siis me peaks saama 10 punkti, vähemalt minu meelest ei ole küll põhjus siin kellelgi joriseda ja mõni punkt sealt ära võtta. Aga noh, nii on. Nii et näete, ka selle ülesande oleme ära lahendanud ja siis selleks korraks ma siis lõpetan ja kohtume juba järgmistes videotundides, nii et nägemiseni ja olge tublid ja terved!